No yog kuv twb ua tiav na yom. Tiav lawm ces zoo li no yom. Muab coj los rhais rhais, muab cov paj coj los rhais rhais rau xwb. Hauv no yog ib lub kawm no, lub hauv qab no kuv ua yog ib lub kawm na, ib lub kawm Hmoob na. Kuv xav ua ib qho kom hais tias yog peb Hmoob tug no na, es lub kawm Hmoob rau yom. Lub kawm Hmoob rau ces saum no ces nej muab cov paj no coj los cav rau xwb yom. Nyob ntawm nej nyiam nej cav li cas, seb nej cav xoom twg los tau yom, thiab nej lub tais yog lub tais zoo cas xwb ho kuv ces kuv ua li no xwb. Kuv ua, kuv ua li no xwb, ua ntse li no xwb yom. Ces ua li no xwb. Yog nej muaj cov nyiaj dab tsi, nej xav rau cov nyiaj dab tsi rau no nej mam li rau cov nyiaj rawv nej siab nyiam xwb na yom. Kuv ces kuv lam rau ib co nyiaj me me li no xwb na, ua kom zoo nkauj xwb na. Leej twg nyiam rau cov nyiaj zoo li cas, nyiaj dab tsi, nyiaj dollar, nyiaj npaj, nyiaj dab tsi los nej mam li rau raws li nej nyiam xwb yom. Ces ua tiav li no xwb yom. Lub tiav los ces zoo li no na. Li no ces yus muab coj mus txhos cov niag xov paj rau ntawd ces yus khi hlua xwb ces nws kuj yuav zoo nkauj thiab na yom. Nws kuj yuav zoo dua rev paj xov xov, ib rev paj yus lam muab tso rau ntawd xwb na yom, nws kuj zoo nkauj dua rau qhov ntawd yom. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los ua ib rev paj cia tau khi hlua na yom. Ib rev paj tau khi hlua ces kuv yuav los qhia rau peb sawv daws ua thiab na, saib leej twg ho nyiam ua rev paj zoo li no no los ho los peb xyaum ua ke na. Rev paj ua cia rau thaum yus khi hlua khi tes thiab na yom, hau plig khi tes thiab ces koj muab coj los txawb rau ntawd khi hlua kom zoo nkauj no yom, zoo li peb twb pheej pom. Nim no ces sawv daws hu plig ces yuav tsum muaj ib rev paj los rau ntawd na yom. Tab sis mas rev paj zoo li ntawd xwb no ces ho zoo nkaus li rev paj xwb ces hnub no kuv ho xav tias kuv los ua ib qho es yus muab cov nyiaj coj los ua rau ntawd na yom, kom rev paj zoo nkauj, kom rev paj zoo nkauj thiab muaj cov nyiaj nyob ntawd kom zoo nkauj li yus nyiam na yom. Nej leej twg ho nyiam thiab no los kuj los peb saib ua tau na. Leej twg xav ua, yus muaj tej tub yuav nyab tej los yog yus muaj yuav hu plig dab tsi rau tej niam tej txiv tej, yus ho xav ua rev paj kom zoo nkauj li ntawd los txawb ntawm lawv xub ntiag es khi hlua rau lawv no los nej los xyaum ua tau na. Ces los peb pib ua na yom. Muab daim nyiaj, muab ib co, ib daim hnab yas txhav txhav, yog tias koj muaj cov hnab yas luaj li no, koj nyob ntawm tej nroog loj muaj cov hnab yas huv daim nyiaj no ces koj mus yuav kiag xwb tau yom, cov hnab yas txhav txhav no yom. Cov hnab yas lawv tias thoom yas kauj no yom. Ces daim hnab yas txhav txhav thiab ci zoo nkauj no, kuv ces kuv tsis muaj, kuv muab daim loj loj li no los txiav xwb na. Daim loj no txiav tab sis mas muab txiav kom huv daim nyiaj na yom. Kuj tsis yog huv tag nrho thiab, koj yuav tsum cia seem ib qho nyob nram no li pab mam li ib nti ntawd. Ces thaum koj quav daim nyiaj los li no na, koj muab daim nyiaj mus ntsaws rau hauv lub paj no ces koj muab daim xav kov, muab qhov xav kov los rau nram qhov hnab yas nram no xwb ces koj daim nyiaj thiaj tsis puas na yom, koj daim nyiaj thiaj tsis piam tsis ntsws tsis txoom no yom. Thaum koj ua tag ntawd koj rov qab muab tshem los daim nyiaj thiaj zoo nkauj li qub no yom. Yog koj ua txaus nkaus daim nyiaj xwb ces koj muab kauv li no ces daim nyiaj yuav txoom tsis zoo nkauj na. Ces li ntawd na, cov niag ua paj ua nyiaj li no ces nej ua pais rau thaum Valentine nej ua mus rau nej tus hlub os, tus hluas nkauj, tus hluas nraug, tus phooj ywg los tau na yom, thiab ua khoom plig rau nej cov phooj ywg los tau na yom. Nej tsuas yog muab ua ib yam li no ces nej mam li muab coj mus cav ua xos daum maij xwb los tau na yom. Tab sis no ces yog kuv yuav ua lub tais khi hlua na. Kuv yuav ua lub tais khi hlua ib ntsis kuv mam coj peb mus saib saib kuv tais kuv ua cas na yom. No ces nej muab xav kov lo kiag rau ntawm no. Muab lo kiag rau no xwb na yom, muab lo kiag rau no kom nws nyob li no xwb na. Ces ho Muab ib daig los rau hauv qab hauv no kom nyob xwb na yom. Los li no xwb yom. Ces ua tau ib lub paj li no lawm xwb yom, ces koj coj pes rhais rau ntawm qhov es koj yuav, seb koj yuav ua los ua dab tsi na yom, seb koj yuav ua tais khi hlua hu plig li kuv li los seb koj yuav ua coj mus ua xos doom maij na yom, ua xos doom maij ces koj ua tau ntau li no ces koj mus cav xos rau xwb yom, ces qhwv rau ces zoo nkauj xwb na yom. Xab maim no ces lawv pheej nyiam ua cov zoo li no thiab xwb na yom, cov xos doom maij tej los lawv sis muab cov doom maij xov xov li no xwb, lawv pheej nyiam muab nyiaj tso li no rau kom thiaj zoo nkauj mus ib yam thiab nws ho muaj nqis thiab na yom. Ces ua li no xwb yom, yooj yooj yim xwb, kuv xav tias sawv daws yeej ua tau na yom. Rov qab ua ntxiv ib thib rau nej saib na. Tsuas yog muab kauv li no xwb yom. Muab kauv li no. Muab kauv li no rau ntawm lub paj xwb na yom. Muab kauv li no rau ntawm lub paj xwb ces muab daim ntaub nplaum no, daim xo ko xaim no coj los lo rau li no thiab lo ib qho rau hauv qab no xwb ces tau lawm. Ces tau li no lawm xwb yom, vib thib ua paj na no ces kuj ua li kuv hais ntawd, nej coj mus ua paj dab tsi los nej coj mus rhais rau ua yam paj dab tsi los yeej tau na yom. Ces li ntawd xwb na, ces kuv coj peb mus saib cas ua lub khi hlua na yom. Kuv twb ua tau ib co ntau ntau thiab ces kuv coj peb mus rhais rau qhov khi hlua no ces peb los txhos rau ntawm lub peb yuav ua los khi hlua no na yom. Txhos rau ntawm no lawm na. Ces nej muab tus kav foom li no yom, tus kav foom dawb dawb li no coj los, seb nej lub tais ntawd yog tais dab tsi na yom, lub tais puas ua li cas ces nej muab txhos rau ces nej muab nej cov paj ntawd chob nce mus xwb na yom. Li ces yog lub kawm na, lub kawm Hmoob na, lub kawm Hmoob dai nyiaj na. Kuv li ces yog lub kawm Hmoob ces kuv muab tus foom ntawd los txhos rau hauv nruab nrab no ces kuv muab cov paj ntawd txhos rhais mus rau xwb, cov paj puag ta peb ua tau ntawd coj los txhos ces rhais mus rau xwb no, tiam sis kuv li yog lub kawm. Kuv li yog lub kawm na, ob txhos hlua ev no na. Kuv li yog lub kawm ces kuv muab txhos li no rau xwb yom. Kuv tsuas muab txhos li no rau ntawm lub kawm xwb. Zoo li no xwb. Muab txhos cav xoo nyob ntawm xoo nej nyiam seb nws ua li cas ces cav raws qhov nej nyiam ntawd xwb yom, nej rhais li cas los nyob ntawm nej nyiam xwb, ho kuv yuav kuv rhais li no xwb, ho leej twg ho nyiam ib yam xoo ib yam kuv kiag no los ho xyaum ua li xoo no tau xwb yom. Tsuas zoo li no xwb. Rhais cov paj nce mus nce mus nce mus li no xwb ces nws zoo nkauj lawm. Thaum koj yuav coj los khi hlua los kuv xav tias nws kuj zoo nkauj dua li uas tes paj xuav xuav ntawd na yom. Ces nws zoo li no lawm xwb, thaum peb ua tiav los ces zoo li no lawm xwb yom. Leej twg ho xav tau no los thaum muaj khi hlua tej leej twg ho xav ua no los xyaum mus ua na, xyaum mus ua tau na. Ua ib tes paj li no ces coj los rhais rhais rau ntawm no xwb na. Coj los rhais rau ntawm no li ntawm koj nyiam xoo zoo li cas ces koj rhais raws li ntawd thiab koj lub tais nyob hauv qab no yog lub tais zoo li cas xwb ces koj rhais raws xoo li ntawd xwb na. Rhais no rau xwb yom, yooj yooj yim xwb yom. Muaj ib tug kav foom li no coj los txhos rau hauv nruab nrab hauv no xwb ces rhais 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 mus li ntawd xwb ces tau na yom. Ces kuj yooj yooj yim xwb na, leej twg ho nyiam no los ho xyaum pais ua tau na. Xyaum pais ua rau tej thaum yuav muaj neeg khi hlua los yus ho ua rau kom nws zoo nkauj yom. Khi hlua rau muaj tub yuav nyab tej no los ho ua rau khi hlua kom zoo nkauj. Muaj tej laus yus xav khi hlua rau no los yus ho ua li no kom txawb ntawm lawv xub ntiag kom lawv thaum khi hlua ntawd lawv thaij duab ntawd thiaj ho zoo nkauj no na yom. Ces nej leej twg ho nyiam ua tej niag khoom ua si li no no los kuj ho xyaum ua tau, ho leej twg ho xav tau tab sis nws ho laj laj ua no los kuj hu tuaj rau kuv, kuv ua rau nej tau na. Kuv ua rau nej tau, nej xav tau tes zoo li cas los nej kuj qhia tuaj kuv ua rau nej tau thiab. Nej xav tau cov nyiaj zoo li cas nyob ntawm no ces nyob ntawm nej muab tuaj kuj tau yom. Ho nyob ntawm nej nyiam xoo hais tias ho txawv xoo no no los kuj ua tau yom, tes paj khi hlua kom zoo nkauj rau ntawm yus tej neeg yus hlub yus tshua na yom, yus xav ua ib qho zoo nkauj khi hlua ntawd kom nws zoo siab thiab no na yom, thiab kom zoo nkauj rau raws li qhov yus nyiam thiab no los kuj xyaum pem ua tau na. Xyaum pem ua tau. Cov tub hluas ntxhais hluas nej xav ua ib tes paj mus rau nej tus hlub tej los nej kuj muab ua li no ces nej kuj muab coj mus qhwv tau ne yom. Tes no ces kuv ua coj los khi hlua xwb ces kuv yuav ua li no, kuv yuav rhais ua li no. Kuv xav ua kom yog xoo Hmoob thiab no ces kuv thiaj ua lub kawm, kuv thiaj muab lub kawm los rau hauv no na. Xav ua kom yog xoo Hmoob thiab kom yog yus xoo Hmoob na yom, ho tsis zoo ib yam li peb niaj hnub mus qev Nplog cov, xyaum Nplog mus qev Nplog cov xwb no ces yus ho xav ua ib qho kom txawv me ntsis thiab no ces yus ho lam ua li no na. Leej twg ho tsis nyiam no los tsis ua cas, leej twg ho nyiam no los kuj xyaum pem ua tau. Ua yooj yooj yim xwb yom. Ua li no xwb ces kuv xav tias nej leej twg los yeej ua tau na. Thiab nej ho nyiam li cas, nej ho nyiam lwm hom los yog nej xav tau lwm hom no los nej kuj sau ntawv tuaj qhia es hais kom kuv ua lwm hom rau nej saib los kuj tau na. Kuv kuj yog ib tug es qhwv paj muag tej ntawd thiab na yom, ces kuv kuj muaj tej niag khoom es coj los ua li no thiab yom, tej niag paj tej yog khoom qhwv paj tej no thiab ces kuv kuj nyiam nyiam ua li no thiab ces kuv kuj lam ua li no thiab yom. Yog leej twg ho tsis nyiam los tsis ua cas, leej twg ho nyiam no los thiab ho xav tau xoo twg, xav ua npe twg no los xav ua mus ua khoom plig rau yus tej phooj ywg los yog xav ua tej tes paj mus rau yus tus hlub los yog xav ua tej hlub tais khi hlua hu plig li no los nws kuj muaj lwm xoo thiab yom, nws kuj muaj lwm xoo thiab, nej nyiam xoo twg no los nej ho kuj ho hais tuaj tau na yom. Li ntawd na, tham los ntev ces sib ntsib dua na. Leej twg nyiam no pab kos tiv tam rau kuv thiab na, kuv kuj yuav muaj qhia tej nyuag ub tej nyuag no yom. Muaj tej nyuag qhia tej nyuag cav paj cav xuas dom maij tej no thiab na yom. Leej twg ho xav paub qhov twg no los kuj comment tuaj noog tau thiab na. Li ntawd os, sib ntsib dua, nyob zoo nej na.